after 3 years, I think so. Yeah, in the middle? Yeah, okay. Hola, hola, okay. ¿Le gritas a Manrubio? Ok, eso, para eso lo trajeron. Ok, vamos a dar inicio a los shows de esta noche en Blizzard. Muchas gracias a la organización Salsa con Son por hacer el esfuerzo para hacer este tipo de eventos en McAllen, ya que en el Valle hay mucho talento, pero hace falta ahí un poco de motivación y un empujoncito. Ok, vamos a comenzar con este primer número. Quiero que le brinden un fuerte aplauso a Rhythm Room Kizomba. Vivo sozinho, casa não aluguei. Que dá, vai provar. Eu sou tudo que você deve ter, mulher, pra te completar. Que dá, vai provar. Te uma ninguém, sou carinhoso.